Alates 2017. aastast on tankla koordineeriv, vastuvõttev ja saatev organisatsioon Euroopa vabatahtlikule teenistusele, mida veavad eest Üllatamm ja Rasmus Onkel. Vabatahtliku töö kestvus on 11 kuud ning peamised tegevusvaldkonnad on noorsootöö ja meedia. Esimesed välisvabatahtlikud olid pärit Austriast ja Hispaaniast ning alustasid tööd 2017. aasta sügisel. Oleme teenistusega aidanud kaasa noortekeskuste külastatavuse tõusule ning rikastanud meie noorsootööd just vastuvõtva organisatsioonina Hispaania, Austria, Saksamaa, Ukraina ja Soome välisvabatahtlikele võimalusi pakkudes. 2018. aasta septembris käivitus teine välisvabatahtlike projekt. Lisaks noortekeskustele panustavad välisvabatahtlikud ka tankla organisatsioonialt maakonna tasandil. Tutvustatakse Euroopa vabatahtlike teenistuse võimalusi koolides, noortekeskustes ja suurematel Valgamaa noortesündmustel. Vabatahtliku ja välisvabatahtliku töö populariseerimist piirkonnas toetatakse ka välisvabatahtlike blogidega. Vabatahtlik postitab minimaalselt kord kuus blogipostituse enda eelmise kuu kogemustest, tööst ja vabast ajast ning neid levitatakse sotsiaalmeedias ja noorteportaalis. Panustatud on ka kogukondade arendamisse. Taheva piirkonna endine vabatahtlik kirjutas projekti, millele sai toetuse ning viis ellu Hargla loomenädala. Loomenädala viie päeva jooksul said kogukondliku vabatahtliku töö tulemusena uue välimuse kaks Hargla bussipeatust. Vabatahtlikud on kaasanud erinevaid kogukonna liikmeid noortekeskustesse läbi ühissündmuste nagu Volber, Halloween, lastekaitsepäev, eakate päev, spordivõistlused või keelekursused. 2020. aasta seisuga on Valgamaal kokku olnud 8 vabatahtlikku, kes on panustanud Helme, Taheva, Karula, Tõlliste ja Valga noortekeskuste tegemistes. On lootust, et selle 2020. ja järgneva 2021. aasta perioodil tuleb juurde lausa 7 välisvabatahtlikku. Lisaks vabatahtlike vastuvõtmisele on 17-30-aastastel noortel võimalus tankla kaudu hoopis ise mõnda teise Euroopa riiki vabatahtlikuks minna.